D'inflatioun huet den Afloss op bei all, wat Preiser vu Wuren a Service auch opginn. Mei wéi genee beaflosst als Inflatioun. A fir wat? Fir d'éischte Mol kucke mir reis e vereinfachte Budget vun engem Stot un. Op der enger Seite gëtt et Dakommes, Pai oder Familiegeld, an op der anderen Seite ginnet d'Ausgaben, Lebensmittel, Transport oder Loyer. Et bleif gëtt er gespurt oder investiert. Los als d'Ausgabe méi genau kucken. Fir kurzem hu viel Länder eng méi héich Inflatioun erliebt. E puer wenns der Knappheet vun der Versorgung oder wenns dem Krich. Dëst huet dazu gefauert, dat Preiser vun Holz, Gas, Benzin oder Kären opgange sinn. Dodurch sinn noch Preiser vun den andere Wuren as Service an Lut gangen, déi dës Ressource brauchen, déi Brot, dat e Lo, de mit eier Käre brauch. Insgesamt verursacht es bei viele Konsumartiklen méi héich Preiser. Also mat Inflatioun sinn dieselbe Lebensmittel méi deier an Gasrechnung ass mi héich. Wann da kom es net ändert und stiert ënner dem Strich Manner. E puer Steit können sech dieselbe Spuren net méi kaufen, ihre Lebensstandard geht drauf, an e puer Leiit kämpfe sogar fir beit en bei neen ze kräen. Ökonomisten nennen dëst Phänomen eng Aufsenkung vun der Kaufkraft. Fir dëse Kaufkraftverlust zu kompenséieren, setzt Lützeburg op eng automatisch Indexierung vun de Lein, allgemeng den Index genannt. Wann d'Inflatioun zanter der lächter Lohnindexierung op 2,5% opklemmt, ginn Paien automatisch 2,5% erhéicht. Dësen automatische Mechanismus gouf fir d'éicht 1921 fir Eisebundsarbechter a Funktionären agefauert, a spéider op aner Sektoren ausgebaut. 1975 goufet dun fir d'ganz Ökonomie generaliséiert. Ziel vun der automatischer Lohnindexierung aset, dat de Stéit déi selbeg Kaufkraft erhalle bleift. So ginn auch Familienzulagen und Inflatioun ugepasst. Die meescht europäesch Länder hunne so Mechanismus net. A Lohnadaptationen mussen sech Gewerkschaften an de Patronen verhandelt ginn. Wir hoffen, dat dese Video eich geholle huet ze verstoen, wéi d'Inflatioun de Budget vun engem Stot ka beaflossen. Wéi huet d'Inflatioun Erdliewe beaflosst?